Hi guys, let's learn Thai. This video, we are going to teach you 20 verbs that you should know, and they are all basic verbs. We have divided into 4 sets and we try to make you remember them all easily. So let's get started. The first set, when you're hungry, then you want to eat. After eating, you want to drink. After eating and drinking, then you are full. Then you might feel sleepy and then fall asleep. Let's get started. หิว กิน ดื่ม อิ่ม ง่วง นอน The second set, starting from sitting and then standing up and then standing and then walking and then going and then coming. Let's get started. นั่ง ลุก ยืน เดิน ไป มา The third one, when you study, you write and you read, you speak and you listen. After studying, you graduate and you have to work. Let's get started. เรียน เขียน อ่าน พูด ฟัง ทำงาน The last one, they are super easy, 2 words. The first one, your heart is here. When you love someone, you รัก and when you like someone, you ชอบ รัก ชอบ Let's repeat. หิว กิน ดื่ม อิ่ม ง่วง นอน นั่ง ลุก ยืน เดิน ไป มา เรียน เขียน อ่าน พูด ฟัง ทำงาน รัก ชอบ Here you are, 20 verbs that you should know, and they are all basic verbs. If you like our video, don't forget to like and share and subscribe to our YouTube channel. And see you again in the next video soon. ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ